Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗршывра аслӑ пӗлӳ паракан 13 ҫуртра тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗ валли ырӑ ӗҫ тӑвакансене хатӗрлӗҫ. Вӑл шутра Чӑваш патшалӑх университечӗ те. Атӑл наци батальонӗн ялавӗ шкул музейӗнче. Ҫатра Лапсар вӗренекенӗсем малалла салтаксемпе тачӑ ҫыхӑнура пулӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ Георгийӗн ҫӗрмен ӳт пайӗ Чӑваш Енре. Юпа уйӑхӗн 12-13-мӗшӗсенче унран пулӑшу ыйтма пулать. Чӑваш Енри 27 проект «Эпир пӗрле» тӗнче шайӗнчи премин регионти тапхӑрӗнче палӑрнӑ. Унта хутшӑнма кӑҫал республикӑра пурӑнакансенчен 128 заявка ҫитнӗ. Чи лайӑх пуҫарусен авторӗсем федераци шайӗнчи ӑмӑртура тупӑшӗҫ. Мала тухакансене раштав уйӑхӗн 5-мӗшӗнче Мускав хулинче чыслӗҫ. Тӗрев укҫин грант фончӗ 90 миллион тенкӗпе танлашать. Пулӑшӑва тивӗҫ хастарсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Регионта ырӑ тӗслӗх кӑтартакан яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ кунсерен йышланать. Ку савӑнтарать. Пирӗн волонтерсен юхӑмӗ федераци шайӗнче те курӑмлӑ ӗҫсем тӑвать. Чӑваш Енре 400 ытла волонтерсен пӗрлешӗвӗ. Вӗсенче 68 пин ытла ҫын тӑрать. Ӗҫӗ тӗрлӗ енлӗ ырӑ тума кӑмӑл пуррисен, аслӑ ҫулхи ҫынсене, сусӑрсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Кирек мӗнле ырӑ пуҫару та хавхаланӑва тивӗҫ. Хӑҫан ӑшӑ сӑмахпа, хӑҫан укҫа-тенкӗпе, хӑҫан курӑмлӑ ӗҫпе, терӗ вӑл. «Мы вместе» ятлӑ премине эпӗ нейропсихологи пӳлӗмӗ тӑвас тӗллевпе проект ҫыртӑм. Ку проект йывӑр тарах ачасем валли пулмалла. Эпӗ халь те психолог пек ҫак йывӑр тарах ачасемпе ӗҫлетӗп. Анчах та нейропсихологи пӳлӗмӗ пулнӑ пулсан пире тата ҫӑмӑлрах пулӗччӗ ҫак ачасене пулӑшма. Мана ҫакӑн пек пулӑшу ҫамрӑксене пани питӗ килӗшет. Эпир пӗрле тӗнче шайӗнчи премине Раҫҫейрен пурӗ 40 пин ытла заявка тӑратнӑ. Гражданла патриотла, вӗренӳ, культура, экологи тата спорт темине уҫӑмлатакан проект пуринчен ытла пулнӑ. Тӗрев укҫи проект пурнӑҫлама пысӑк пулӑшу кӳрӗ. Мария Шагарова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Шупашкарти университет 2 микрорайонта ҫӗнӗ шкул ҫӗкленет. Унта 1500 ача ӑс пухма пултарӗ. Строительство ӗҫӗсем ҫирӗплетнӗ йӗркепе пыраҫҫӗ-и? Пӗлӳ ҫурчӗ хӑҫан вӗренекенсене йышӑнма пултарӗ. Ҫак тата ытти ыйту хуравӗ черетлӗ сюжетра. Кермен евӗр 4 хутлӑ шкул кунсеренех илемленсе тата хӑтлӑланса пырать. Унӑн корпусӗ 90% таран хатӗр ӗнтӗ. Ӗҫсем ҫирӗплетнӗ йӗркепе кал-кал пыраҫҫӗ. Сивӗ ҫанталӑк ҫитиччен строительсем шалти ӗҫсене пурнӑҫласшӑн. Пуҫларӗҫ ӗҫлеме электриксем, сантехниксем, вентиляци монтировать тата огнезащита металл конструкцине тапӑр. Техника енчен тоже пирӗн кунта веҫ пур. Уже башен экрансене, икӗ экранне уже снимать турӑмӑр. Тепӗр икӗ экран кӑҫал снимать тӑвасшӑн. Ноябрь вӗҫӗнче парасшӑн эпир кунта ӑшӑ. Объектра кунсеренех 130-150 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Вӗсем шкул тавралӑхӗнчи ҫӗрпе ҫыхӑннӑ хӑтлӑх ӗҫӗсене те ҫуркуннене хӑварасшӑн мар. Шалти ӗҫсенче вара чи кирли халӗ ӑшӑту контурне хатӗрлесе ҫитересси. Хальхи вӑхӑтра коробки хатӗр тесен те юрать. 95% тунӑ. Ҫитес ҫул 1 сентябрьте кунта шкула, ачасем шкула каймалла, каяҫҫӗ тетпӗр. 1 август валли шкула туса пӗтерсе, кайран пӗр уйӑхра партӑсене лартса, оборудование лартса 1 сентябрьте шкула каятпӑр. Шкула вӗренӳ наци проекчӗ пулӑшнипе ҫӗклеҫҫӗ. Вӑл пӗлӳ ҫурчӗсенче вырӑн ҫитменнипе тухакан ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшмалла. Унта эпир вӗренӗвӗн темиҫе шайне пӗрлештерекен стандарт йӗркелесшӗн, палӑртать Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Ҫак ҫӗнӗлӗх шкулчченхи заведенисене тата университета та пырса тивмелле. Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Мускавра йӗркеленӗ класс ертӳҫисен 3-мӗш форумӗ вӗҫленчӗ. Унта 89 регионтан 3 000 вӗрентекен хутшӑнчӗ. 2 тапхӑрпа иртрӗ вӑл. Малтан пӗрре пиллӗкмӗш класс ертӳҫисем хӑйсен опычӗпе паллаштарчӗҫ. Вӗсем хыҫҫӑнах аслӑ классенче вӗрентекенсем ӑсталӑха туптарӗҫ. Чӑваш Ен чысне унта 23 педагог хӳтӗлерӗ. Ку пӗлтӗрхинчен 2 хут нумайрах. Инклюзивлӑ вӗрентӳ, ҫӗнӗлле пӗлӳ пани, тӑван халӑх историне юратма хӑнӑхтарасси, ӗлӗкхи йӑла-йӗркене тытса пырса пӑхса ӳстерни. Класс ертӳҫисем валли нумай лапам хатӗрленӗ. Ӑсталӑх лаҫҫи ҫавра сӗтел йӗркелени нумай темӑна хускатма май парать. Класс ертӳҫисен форумне хутшӑнакансем хӑйне майлӑ курав та йӗркеленӗ. Кунта педагог хӑш тӑрӑхран килнине сӑнарлакан асӑнмалӑх япаларан пуҫласа ачасен ӗҫӗсем таранах. Чӑваш Енрен ҫитнӗ тӗрленӗ Раҫҫей картти магнит картинӑсем йышӗнче вырӑн тупрӗ. Чӑваш эрешӗллӗ саппун та музей япалисене курма килекенсене илӗртмелле. Ентеш вӗрентекенсем юрра та маҫтӑр. Урӑх регионти класс ертӳҫисене чӑвашла юрлама та хӑнӑхтарчӗҫ вӗсем. Ентеш учительсем форумран ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа таврӑнчӗҫ. Ҫав тери интереслӗ, ҫав тери кӑсӑклӑ тата кунта ҫав тери нумай лапам. Кашни класс ертӳҫи хӑйне валли мӗн те пулин интересли тупма пултарать. Кунта эсӗ класпа мӗнле ӗҫлеме пултарнине каласа пама пултаратӑн. Тӗрлӗ экспертсенчен класпа мӗнле ӗҫлемеллине ыйтса пӗлме пултаратӑн. Эсир те ҫак форума килме пултаратӑр, анчах та тепӗр ҫул тӗрлӗ ӑмӑрту витӗр тухса, ҫӗнтерӳҫӗ пулса ҫак форума килсе хӑвӑрпа паллаштарма пултаратӑр тата ытти класс ертӳҫисемпе паллашма пултаратӑр. Алина Сусметова, Галина Титарчук, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе ҫитес ҫул пуш уйӑхӗн пӗрре ҫиччӗмӗшӗсенче ҫӗршывра ҫамрӑксен тӗнчери фестивалӗ иртмелле. Унта 20 яш-кӗрӗм хутшӑнмалла. Вӗсенчен ҫурри ют ҫӗршывра пурӑнакансем. Мероприятие ҫӳллӗ шайра йӗркелеме волонтерсене те явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне хутшӑнакан волонтерсене явӑҫтаракан тата хатӗрлекен центр пулать. Фестивале тивӗҫлӗн ирттерсе яма 5 000 волонтера явӑҫтараҫҫӗ. Ҫӗршывра аслӑ пӗлӳ паракан 13 ҫуртра ырӑ ӗҫ тӑвакансене хатӗрлӗҫ. Атӑлҫири 5 регионта яш-кӗрӗм шӑпах Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче уҫӑлакан центрта ӑсталӑха туптӗҫ. Ҫавна май яваплисем 3 енлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗн дирекцийӗ, коммерциллӗ мар автономлӑ организаци, волонтер центрӗсен ассоциацийӗ, Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ. Раҫҫейри студентсен «Санӑн утӑму» проекчӗн Атӑлҫири тапхӑрӗ иртнӗ вӑхӑтра 3 ен пӗрле ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Кӗҫех кунта Чӗмпӗр тата Киров облаҫӗсенчи, Пермь тӑрӑхӗнчи, Чӑваш Енри тата Мари Элти ҫамрӑксем хатӗрленме тытӑнӗҫ. Центр специалисчӗсен 165 волонтера хатӗрлемелле, вӗсенчен 30-шӗ чӑвашсем пулӗҫ. Алина Сусметова, Анна Тинтовская, Юрий Марков, Леонид Путилов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗнтерӳпе таврӑнатпӑр, ҫӗнтерӳ пирӗн пулать. Пирӗн ӗҫ пархатарлӑ, турӑпа пӗрле. Шкулта пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Ку пехил сӑмахӗсене Чӑваш Республикинчи йӗркеленӗ Атӑл ҫыхӑну батальонӗн ҫалтакӗсем ялав ҫине ҫырнӑ. Ҫак ялава ентешсем Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫатра Лапсар шкулне парнелерӗҫ. Атӑл ҫыхӑну наци батальонӗн ялавӗ шкул музейӗнче чыслӑ вырӑнта упранӗ. Салтаксем шкул ачисене лайӑх вӗренме сунчӗҫ, пулас професси пирки халех шутлама сӗнчӗҫ. Вӗренекенсемпе вӗрентекенсем ентешсене тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн тав турӗҫ. Ҫатра Лапсар шкулӗнче салтаксем 6-мӗш, 7-мӗш класс ачисемпе паттӑрлӑх урокӗ ирттерчӗҫ. Вӗренекенсемпе тӗл пулма Атӑл батальонӗн Ыхра тата Армада хушма ятлӑ салтаксем килнӗ. От 18 до 50 лет был в том году призывной именно наш батальон. Как у меня вот люди, вот, да, даже в моем экипаже, допустим, вот, 21 человек, водитель. Так вот, как бы служим, все нормально, как бы сейчас уже. Вот сейчас в отпуск приехали, как бы обратно хочется тоже. Ятарлӑ ҫар операцинче мӗнле йывӑрлӑхсем парӑнтарма тивет? Пурнӑҫ унта мӗнлерех? Вӗренекенсем чылай ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Атӑл ҫыхӑну батальонӗпе Ҫатра Лапсар шкулӗ малалла тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗҫ. Салтаксене пӗлӳ ҫуртӗнчи ӗҫ-пуҫа явӑҫтармаллине палӑртрӗҫ. Алексей Зотиков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Паянхи йывӑр лару-тӑрура чунра лӑпкӑлӑх пулни кирлӗ. Турра ӗненсе, кӗлтуса пулӑшу ыйтсан канлӗх пулатех. Чӑваш Ен тӗп хулинчи Введени чиркӗвне пысӑк асап тӳснӗ ҫӗнтерӳҫӗ Георгийӗн ҫӗрмен ӳчӗн пайне ятарлӑ арчара илсе килеҫҫӗ. Вӑл ыран юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче каҫхине Шупашкара ҫитмелле. Введени чиркӗвӗнче ҫӗнтерӳҫӗ Георгийӗн ҫӗрмен ӳчӗн пайӗ 2 кун пулӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗнчи ентешсемшӗн кашни ҫын кӗл тума тивӗҫ. Вӗсем пуласлӑхшӑн, мирлӗ тӳпешӗн, тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн тӑшманпа ҫапӑҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн те салтаксене пулӑшас тесе тӑрӑшмалла. Ахальтен мар халӑх ыйтнипе Раҫҫей Патриархӗ Кирилл пилленипе пысӑк асап тӳснӗ ҫӗнтерӳҫӗ Георгий хӑвачӗ ҫӗршыври 89 региона ҫитӗ. Вӑл шутра Чӑваш Ене те. Ҫветтуй Георгий паттӑрлӑха, тӗрӗслӗхе палӑртать, ҫар хӳтӗлевҫи шутланать. Хӑват кунта чухне Введени чиркӗвӗ мӗн каҫченех ӗҫлӗ. Ҫавӑнпа та халӑх ӗҫ хыҫҫӑн та килме пултарать. Сӑваплӑ вырӑнта пӗр чарӑнми кӗлӗ пырӗ. Чи пӗрремӗш молебене Савватий митрополит юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 10 сехетре пуҫлӗ. Ӑна ирттернине палӑртнӑ вӑхӑтра Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфирта курма пулать. Анастасия Сидорова, Зинаида Паршагина, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш ҫӗрӗ пурне те хапӑл тӑвать. Ют ҫӗршывран килнӗ журналистсем республикӑпа малаллах ҫывӑхланаҫҫӗ. Вӗсем Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттипе паллашнӑ хыҫҫӑн сӑра вӗретекен предприятине ҫул тытрӗҫ. Раҫҫейре хӑмлан 93 процентне Чӑваш Енре ӳстереҫҫӗ. Республикӑри симӗс ылтӑн пахалӑх енчен ют ҫӗршыврисенчен те лайӑхрах пулнине пӗрре мар палӑртаҫҫӗ. Хӑмларан тунӑ шӗвеке вара яланах мухтаҫҫӗ. Ҫакна Вьетнам, Беларуҫ, Казахстан, Армени, Таджикистан республикисенчен килнӗ хӑнасем те пӗлтерчӗҫ. Вӗсемшӗн уйрӑмах пилӗк тӗрлӗ квас туса кӑларни тӗлӗнтермӗш пулчӗ. Туни пӗрре-ха, тутанса пӑхсан вара, паллӑ ӗнтӗ, кашни расна, кашнин хӑйӗн тути. Хӑнасене тӗлӗнтермелли нумай. Вӗсем ӳсӗртмен шӗвекпе минераллӑ шыв ӗҫсе пӑхрӗҫ, ыраш, урпа салачӗсемпе паллашрӗҫ. Журналистсем предприятири тасалӑхпа тирпейлӗхе те сӑнарӗҫ. Кӑпӑклӑ сӑрана мӗнле туни вара чи кӑсӑкли пулчӗ. Ют ҫӗршывран килнӗ хӑнасем хӑйсен тӑрӑхӗнчи предприятисем валли ырӑ тӗслӗх кӑтартма асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗксем турӗҫ. Вӗсем чылай пӗлӳ илчӗҫ. Чӑваш Республикинче мӗн курнине тӑван ҫӗршывра ӗҫе кӗртмеллине каларӗҫ. Татьяна Матросова, Виктор Степанов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ют ҫӗршыва кайсан кашни хӑйӗн халӑхне шырать. Пӗр чӗлхепе калаҫакан, пӗр йӑла-йӗркене пӑхӑнакан ҫынна тупсан чунра та лӑпкӑ. Ют ҫӗршывран килнӗ журналистсем Чӑваш патшалӑх университетӗнче ытти патшалӑхран вӗренме килнӗ хӗрсемпе каччӑсемпе тӗл пулчӗҫ. Чӑвашсем тараватлӑ халӑх. Вӗсем хӑнасене хисеп тума, ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илме пӗлеҫҫӗ. Ют ҫӗршывран килнӗ журналистсем те республикӑра пурӑнакансем питӗ ҫутӑ ҫынсем пулнине пӗлтерчӗҫ. Чӑвашсем йӑл кулма юратнине, ырӑ кӑна суннине темиҫе хут та палӑртрӗҫ. Вьетнам, Беларуҫ, Казахстан, Армени, Таджикистан тӑрӑхӗсенчен килнӗ хӑнасем республикӑпа туллин паллашрӗҫ. Вӗсем Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне те ҫитсе килчӗҫ. Вӗрентӳ ҫуртӗнчи киберклуба кӗрсе курчӗҫ. 21-мӗш ӗмӗрте усӑ куракан ҫӗнӗ хатӗрсем чылай пулнине тӳрех сисрӗҫ хӑнасем. Ҫакӑ ҫамрӑксене аталанмалли лайӑх мел пулнине палӑртрӗҫ. Малалла вара хӑнасене Эткер этнокультура центрӗ кӗтрӗ. Эпир вӗсене чӑваш культурипе, чӑваш халӑхӗн историйӗпе, йӑли-йӗркипе паллаштартӑмӑр, хӑйсемпе паллашрӑмӑр. Вӗсем, паллах, чӑваш халӑх историйӗпе питӗ интересленеҫҫӗ, тӗрлӗ ыйтусем параҫҫӗ. Чӑваш халӑх ташшине курни, чӑваш халӑх йӑли-йӗркине курни, паллашни вӗсемшӗн питӗ интереслӗ пулчӗ тесе шутлатпӑр. Эткер этнокультура центрӗн асам пӳлӗмне кӗрсенех юман йывӑҫ ларать. Ку вӑл ӑрусен ҫыхӑнӑвӗ. Йывӑҫ вуллине аслӑ ӳсӗмри ҫынсемпе танлаштараҫҫӗ. Ҫулҫисемпе тураттисене вара ҫамрӑксемпе. Юман тавра ҫырнӑ ҫаврӑнӑш ырӑ ӗҫпе палӑрма, халӑх йӑлине упрама пӗр йыш пулса пурӑнма хистет. Этнокультура центрӗнче чӑвашсен симӗс ылтӑнӗ те, республикӑри паллӑ ҫынсем те, халӑх историйӗ те. Йӑла-йӗркесене вӗренме вара электронлӑ вӑйӑсем пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре илемлӗ вырӑнсем нумай. Шӑпах вӗсемпе паллаштарма виртуаллӑ пурнӑҫа кӑтартакан ятарлӑ куҫлӑх пулӑшрӗ. Чӑваш патшалӑх университетне журналистсем кайнин тӗллевӗсенчен пӗри хӑйсен тӑрӑхӗнчи студентсемпе курса калаҫасси те. Кашни вӗренекен хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмне пӗлтерчӗ, Чӑваш Ен тӑван кил евӗрех пулса тӑнине палӑртрӗ. Татьяна Матросова, Аня Центовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Республикинче хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем наци проекчӗ туллин пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн нумай ачаллӑ ҫемьесене машинӑра турттармалли сӑпкапа тивӗҫтереҫҫӗ. Ача ҫуратмалли ҫуртран тӑван киле пепкесем шӑпах ҫавӑнта выртса кайрӗҫ. Ҫак пуҫарусен шайӗнче ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ регионти проекта республикӑри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министерстви, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗ тата сывлӑх сыхлав министерствин перинаталлӑ центрӗ пӗрле ирттерчӗҫ. Ҫак акцин тӗп тӗллевӗ – ачасем хутшӑннипе ҫул ҫинчи инкексене тата аварисенче сиен кӳрессине чакарасси. Ырӑ пуҫарӑва ача ҫуратмалли ҫуртран килӗсене кайма тухнӑ 10 ҫемье хутшӑннӑ. Вӗсенчен улттӑшне акци шайӗнче тин ҫуралнисене турттармалли автолюлька парнеленӗ. Ытти амӑшӗсене вара ача валли кирлӗ хатӗр туянмалли сертификатсемпе тивӗҫтернӗ. Ачасене йывӑрӑшӗпе тата пӗвӗпе тӳрӗ килекен, пассажира тытса тӑракан хатӗрсемпе автокреслӑпа ҫӳретни ҫул ҫинчи инкексенче ҫӑлма пултарать. Ача-пӑчана ҫул-йӗр ҫинчи инкексенчен сыхласси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ҫакнашкал акцисем нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн хушма тӗрев пулса тӑраҫҫӗ. Мария Шагарова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Лайк ларт-ха. Интернет уҫлӑхӗнче, социаллӑ тетелсенче юлташсем, ҫынсем пӗр-пӗрне час-часах ҫакна пурнӑҫлама ыйтаҫҫӗ. Акӑлчан чӗлхинчен куҫарсан лайк сӑмахӑн пӗр пӗлтерӗшӗ килӗшет тенине пӗлтерет. Ултавҫӑсем вара малаллах кайнӑ. Тӗрлӗ тавар килӗшнине палӑртакансене вӗсем укҫапа хавхалантараҫҫӗ. Таварне туянсан вара хакпа пӗрле тата 20%-не тавӑрса параҫҫӗ. Анчах та малтан кӑна шанӑҫа кӗме. Шупашкарти пике ҫӑмӑл укҫа ӗҫлесе илтӗм тесе савӑннӑ. Чӑнах та, ӑна малтан лайк лартнӑшӑн укҫа куҫарса панӑ – 300 тенкӗ. Кайран ултавҫӑ хӗре тӗрлӗ ушкӑна кӗртнӗ. Ку, паллах, пикен шанӑҫне тӳрре кӑларнӑ. Укҫана капла та ӗҫлесе илме пулать иккен. Вӑл тимлӗхе ҫухатнӑ. Малалла нумайрах. Ултавҫӑ пикене пӗчӗк таварсем туянма сӗннӗ. Вӗсене илсен хак ҫумне тата 20% хушса каялла укҫа килнӗ. Малтанах пике йӳнӗрех таварсене саккас тунӑ. Хыҫҫӑн хаклисене куҫ хывнӑ. Пӗр хут тӳрех 180 пин тенкӗлӗх тавар туяннӑ. Ӗҫшӗн каялла укҫа кӗтнӗ хӗр. Анчах та кӗтни ахалех пулнӑ. Вӑл хӑй улталаннине, ӑна шӑнман пӑр ҫине лартнине ӑнланнӑ. Пирӗн ӗҫтеш патне те ултавҫӑ ҫырнӑ. Гелерия ятлӑскер Дмитрий Ковалев журналиста ятарлӑ сайт адресне ярса панӑ. Унта куҫса ӗҫтешӗн лайк лартмалла пулнӑ. Пӗриншӗн ӑна 60 тенкӗ тӳлеме шантарнӑ. Дмитрий ҫакна пурнӑҫламан, ярса панӑ каҫӑмпа усӑ курман. Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем те Дмитрий Ковалев евӗр тума сӗнеҫҫӗ. Ултавҫӑсен серепинчен сыхланас тесен иккӗленӳллӗ адрессемпе куҫма тимлӗхе те ҫухатма юрамасть. Ҫӗнӗ ултава тӳрех пӗлме пулать. Хыпарсем ҫырнӑ программӑсемпе никам та укҫа ӗҫлесе илме сӗнмест. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.